menyelamatkan orang sakit itu, dan Tuhan akan membangunkan dia. Jika ia telah berbuat dosa, makanya dosanya akan diampuni. Hendaklah kalian saling mengaku dosa dan saling mendoakan supaya sembuh, sebab doa tekun seorang jujur itu amat sakti. Ya Tuhan, kami bersyukur Engkau melalui sakramen meminyakan, Engkau memberikan ketabahan, kekuatan bagi kami semua. Kami mohon berkat-Mu dan penyertaan-Mu serta perlindungan-Mu, khususnya bagi saudara kami ini, menjadi sarana bagi kami untuk semakin memuliakan nama-Mu melalui sakramen, melalui mereka yang telah diurapi dengan minyak ini. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Semoga dengan pengurapan suci ini Allah yang Maha Rahim menolong saudara dengan rahmat Roh Kudus. Semoga Ia membebaskan saudara dari dosa dan menganugerahkan keselamatan berkenan menambahkan. Marilah kita berdoa. Ya Allah, hamba-Mu yang letih lesu ini telah menerima sakramen pengurapan. Ia sangat menambahkan rahmat-Mu untuk keselamatan jiwa raganya. Tunjukkanlah kasih sayang-Mu dan tambahkanlah hatinya dengan Roh-Mu. Semoga ia menjadi teladan kesabaran dan kebahagiaan oleh karena imannya yang teguh dan pengharapan yang tak tergoncangkan. Semua ini kami mohon demi Kristus pengantara kami, kini dan sepanjang segala masa. Amin. Tuhan beserta kita. Semoga anak dapat kita berdoa dan Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Marilah kita mohon penyertaan Bapa dan Bunda Maria. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu,